Thank you. Let's be seated. Wan wie worshipen doonen, ooda wan wie bäden doonen, wie woaren foaken onse Henj opphäwen. Un ekj haud uk aul jesajcht, veleicht some von junt haben aul jehieet, daut ekj daut jesajcht hab, oba wuarom doo wie, wan wie worshipen? Wäajen waut häw wie onse Henj opp? Jo, wie häwen ons han no Jesus. Wan wie ons bekjieren, moak wie een Bunt met Jesus, nich soo? Wie jäwen ons Läwen aun, wie moaken een Bunt, daut wie met am eent wieren. Daut wie am never vejäten woaren. Un hee woat ons uk never vejäten. Wie neemen daut aun, daut hee onse Sinden betold aum Kjriez. Wan die woat vondoag jefroacht woaren, wua best du, wan du vondoag stoafst? Du wurscht sajen, em Himmel. Oba wan dan fuaz de Froag nu kjemt, okay, kaust du oppstonen? Kaust du erkjlären, wäajen waut woascht du em Himmel sennen? Wuarom jleefst du, daut du woascht doa sennen? What's the answer? Waut woat dien Answer sennen? Es dien Answer bloos wäajen ekj jleew aun Jesus? Ekj hab väle, väle Menschen, wan ekj daut froag, dee sajen, wäajen ekj jleew aun Jesus. Well, de beese Fient jleeft uk aun Jesus, Jakobus 2:17. Oba du best zettret de Jeist, doa sajcht daut. Ooda dee wudden sajen, wäajen Jesus haft sien Bloot vegoten fa mie. Daut stemt uk. Oba hast du daut aunjenomen? Ekj woa em Himmel sennen, because ekj jleew aun Jesus un ekj hab dee Tolinj, waut hee aum Kjriez fa mie betold, daut hab ekj fa mie perseenlich aunjenomen, daut hee fa mie perseenlich. Daut sien Bloot rant fa mie un daut es wuarom ekj kaun em Himmel komen. Because I received that. Un wie aus dietsche Menschen, wie weeten sea weinich, waut een Bunt moaken es. Wan wie woaren History läsen von Indians, ooda en Afrika, wua Menschen een Bunt moaken, eena met dän aundren. Doa woaren Menschen tweschen sikj wudden veleicht een Bunt moaken. Waut, ekj well Arnold mol froagen. Wie sajen, Arnold wudden, sent best friends. Un wie woaren separate Wäaj gonen. Un wie moaken een Bunt, wie woaren ons never vejäten. Wie wudden een Kuffel Wien haben un wie wudden ons beid enne Haunt enne Rand schnieden. Un wie wudden daut Bloot, dän Wien mank drekjen, beid, ekj un Arnold beid. Un dan wudden wie daut mank rieren. Daut nanen dee een blood covenant. Un dan wudd ekj de Halft von daut drinkjen un Arnold wudd de Halft von daut drinkjen. Un Arnold wudd veleicht no Afrika foaren, Mission driewen, un ekj fua no Paraguay, ooda wua emma. Wie fuaren, nä, wie haben ons veleicht aul 20 Joa nich jeseenen. Nu, ieescht, wan wie daut Bloot jedrunken haben, dan gonen wie onse Wund, waut wie ons jeschnäden haben, dee rubbeln wie jescheit aun de Ieed aun. Wua wie woaren eene jescheide Noaw kjrieen. Waut jeheelt es, oba de Noaw woat emma sennen. Veleicht 20 Joa lota, sie ekj someplace un mie sitt doa hinja es Arnold. Oba ekj weet nich mea, waut daut es. Dan wudd ekj miene Haunt opphäwen, wan Arnold daut seenen wudd, wan hee miene Noaw seenen wudd, dan wudd hee siene Haunt uk opphäwen. Soo, hia sent wie. Wie bewiesen ons, daut wie ons nich vejäten, wie hoolen dän Bunt. Oba wudd wie dän Bunt nich jehoolen haben, dan wudden bie de dredde un de vieede Generation, dee wudden ons hia romkomen, dee wudden ons proowen doot to moaken, wiels dan haud wie schlajchtet Bloot, een Bunt jemoakt met schlajchtet Bloot. Daut wia en de Bibeltiet, wua Menschen een Bunt muaken. Em Oolen Tastament must emma Bloot sennen, wan een Bunt jemoakt wort, ooda jesaulft wort. Biem Saulwen wudd nich emma Bloot sennen, oba wan de Sindenvejäwunk must emma Bloot sennen. Nu kjemt Jesus. Un hee well een Bunt met mie un die moaken. Daut wie aun am jleewen wudden. Un hee leet sikj siene Henj, beid Henj, Noawen aunschnieden. Un du un ekj haben vondoag nich dise Noawen aun de Henj, oba wan ekj miene Henj opphäw, wan ekj worshiping doo, ekj jleew, gaunz nau, Jesus strakjt siene Henj uk rut. Wie bewiesen daut, wie kjanen ons. Kom jie met mie dan? Ekj woa never mea, ekj haud veleicht 3 Wäakj trigj, wua ekj dise revelation kjrieech. Ekj woa never mea the same worshiping. Wan ekj miene Henj opphäw, nu denkj ekj, ekj hab mie hanjejäft, oba ekj bewies Gott, hey, ekj näm daut aun. Ekj aunerkjan, daut du diene Wunde hast, un ekj jleew, un ekj sie mie secha, daut Gott daut siene Henj strakjt ut no ons uk. Wiels hee well dise Jemeenschoft haben met ons, wie kjanen ons. Met ons Heilaunt. Wan wie een worship song haben, wan wie Gott wiesen, wie kjanen am. Wie sent en Jemeenschoft met am. Worship wie nu the same aus wie ieescht, ooda wie nu aundasch? Bie mie es daut aundasch. Daut es sea kjraftich, waut wie lieren. Wuarom doo ekj waut ekj doo? Un mie haft vondoag to räden, waut es Woarheit? Waut deit de Woarheit to die? Wie weeten aul, de Bibel sajcht, de Woarheit woat ons frie saten. Woo foaken lieej wie ons selfst väa? Woo foaken jleew wie ons selfst nuscht? Woo foaken woa wie veleicht to onse Kjinja sajen, wan du dit nich doonen woascht, dan woa ekj dit un dit, woa ekj, daut kaust du dan nich doonen. Veleicht, kjikj, du hast kjeenen Access to Internet fa de näakjste 2 Doag ooda waut emma. Wie woaren dee irjent waut sajen, wan du dit nich doonen woascht, dan jleew daut. Dan woascht du dien Phone loos woaren, ooda irjent waut, woa eene Strof fa daut Kjint woat kjrieen. Un daut Kjint deit daut nich. Un wie hoolen nich daut Wuat, waut wie haben. Daut Kjint kjemt un prachat, hey, Dad ooda Mom, please, please, daut näakjste Mol woa ekj. Wäa haft dan mol aunjejäft fa daut Kjint? Wäa nich haft, es ekj froo too. Oba wan, okay, näakjstet Mol, wan ekj daut Kjint wada saj, waut woat daut Kjint dan denkjen? Mom, Dad woat wada biejäwen, nich soo? Soo, daut Kjint weet nu nich mea, waut Woarheit es. 'Cause et jeft bie. Un daut Schlemmste von daut, mien Hoat weet uk nich mea, waut Woarheit es. Mien Mul haft et jesajcht, oba nu woa ekj äwa däm krank, nu fang ekj aun to bäden. Gott, heel mie, ekj well Heelunk haben. Oba waut mien Hoat, sie ekj oprechtich, waut mien Hoat, sie ekj serious doamet, ooda es et bloos een Joke, daut es daut latste wada. De Bibel sajcht en Matäus, Jo saul Jo sennen un Nä saul Nä sennen. Un waut doaräwa jeit, waut steit, daut es waut Beeset. Un woo foaken doo wie aus Christen krakjt daut Dinkj. Ieescht saj wie nä un dan boolt saj wie jo. Wiels dan es daut waut Beeset. Un wan wie nich de Woarheit vestonen to räden, wie sellen ons selfst nich mol jleewen, waut wie sajen. Woo sellen onse Kjinja daut jleewen, waut wie sajen? Ekj weet sea goot, wie en Mexiko wonden, wie hauden Schult, waut ekj never betolen kunn. Un somebody wudd mie phonen un sajen: "Hey, John, wanea kaust du mie betolen?" Ekj säd: "Jeff mie 2 Wäakj Tiet." Ekj wist daut sea goot, un 2 Wäakj, daut kunn ekj sea lang nich betolen. Oba bloos toom jan Mensch stell moaken, toom dän treesten, dee sull mie doch loten, leejd ekj dän väa. Mien Hoat wist daut, auleen fuaz, daut woascht du never kjennen. Dan soo, dan hab ekj opp Kjnees, dan hab ekj Gott jefroacht: "Gott, wies mie, woo ekj dise Schult kaun betolen, jeff mie Jelt." Un ekj hab, un foaken moak wie Entscheidungen, wie jleewen, Gott es doabie, oba de Entscheidung hab wie bloos selfst jemoakt. Ekj haud aul eemol jesajcht, wiels ekj haud jefroacht, Gott sull mie halpen, mie fält een Joa een Trakjta. Un ekj haud äwa jebäden, wan dis Mensch, ekj weet, dee haft een Trakjta, dee es for sale, wan hee mie dän borrowen woat, dan säd ekj to Gott, dan hast du daut, es daut een Answer von die. Dan es daut een Auntwuat toom Jebäd. Soo, ekj fua han un fruach dis Mensch, jo, dee borrowd mie dän rein, gaunz krakjt aus ekj wull. Ekj säd: "Thank you, Jesus, thank you, Jesus." Ekj fua no Hus un, wuh, ekj wia gaunz froo, Gott haft mien Jebäd erhieet, ekj haud een Trakjta. Nu kjemt de ieeschte Tiet, ekj dän betolen sull, nu kunn ekj daut never. Dan säd ekj to Gott: "Du erhieescht mien Jebäd, daut ekj dän Trakjta kunn borrowen, daut ekj daut schauft." Un opp eemol dan säd Gott to mie: "Weetst waut, John? Du sajchst bloos to mie, du woascht. Ekj saj never, daut du kaust, du horchst nich mol, waut ekj to sajen haud." Es daut nich, woo wie meist emma bäden? Soo, wia nich Gott siene Schult, daut ekj dän Trakjta jeborcht haud. Ekj haud mie rajcht jerät. Un soo, woo foaken räd wie ons bloos rajcht, daut wie wellen en Trubbel sennen. Ooda wie wellen rajcht sennen. Ekj haud väaje Wäakj eene Persoon, dee haud aule Sorten äwa mie jesajcht. Un ekj fruach dän, ekj säd: "Hey," ekj säd, "ekj mott apologize to die, wan daut es waut ekj jedonen haud to die." Un dee funk aun to stamren, dee räd, dee räd, dee räd, dee räd. Dee proowd sikj rajcht to räden, dan waut jana rajcht vestonen haud. Un ekj haud daut, wan ekj dan soo jesajcht haud, dan haud ekj daut nich jemeent. Ekj hab hia, woo foaken wie ons proowen, bloos rajcht to räden, maklich to räden, aun de Städ de Woarheit to räden. Ekj haud vondoag zemorjes, 4:30 zemorjes, dan rinjt mien Phone. Un doa es soon Guy aum Phone un daut es schentlich doll äwa mie. Or something waut ekj jedonen hab. Ekj säd: "You know what, I'm sorry." Ekj säd: "Alright." Soo, daut nich emma, oba von daut wia miene Schult, wäajen waut dee Mensch doll wia äwa mie. Daut haud ekj onjerajcht, soo. Un wist du, waut kaun ons halpen? Ekj veluach daut nich, daut ekj daut jedonen haud. Un ekj säd: "Hey, ekj well daut fixen." Un hee haud nich schlopen kunt, hee haud sikj soo sea bosat äwa mie. Un hee apologized, oba äwa däm funk mie aun to apologize, hee haud mie doano jephoned. 'Cause hee haud sikj nich soo aunjedurft. Wan de Bibel sajcht, de Woarheit woat ons frie saten, wie motten en Johanes kjikjen. Un väl von ons de Woarheit jesajcht woat, wie sent nich soo scharf, wie motten kjikjen, woo brukt Jesus de Juden de Woarheit sajen. Un wie, väl woa wie een Mensch nich de Woarheit sajen, wiels ons aus Angst, de Mensch woat beleidicht sennen. Un dee Angst, woo daut, woo wie dee Angst aufstonen. Daut sajcht Johanes Kapitel 8. Varsch 31. Jesus säd to de Juden, dee aun am jleewden: Wan jie bie de Wieed bliewen, waut ekj junt jelieet hab, sent jie woarhauftich miene Jinja. Hee sajcht, wan jie bie de Wieed bliewen, waut ekj junt jelieet hab, dan sent jie woarhauftich miene Jinja. Sent wie bloos aun Sindachsmorjes bie de Wieed, waut Jesus jesajcht haft, un ea wie Enj von de Wäakj sent wie aun ons Phone bennen un flippen ons Finja doa velein un kjikjen no de latste Läs, waut et jeft? Horch jie de News, waut meist bloos Läajes sent? Ooda bliew wie de Wäakj äwa bie Gott sien Wuat, waut et lieet? Soo väl. Mau ekj bloos fa mie selfst sajen, waut ekj fa, you know, de Bibel sajcht, wie kjennen nich twee Harren deenen. After Bibel läsen, dan daut Phone nämen, dan doa velein stroll sennen, waut aules aun de News es, waut ekj doa aules finj. Es daut bie daut bliewen, waut Gott sien Wuat sajcht? Ooda es daut proowen, Läajes fa Woarheit to vetuschen? Wie ons selfst priefen. Waut doo wie? Well wie en 2022 Endanis moaken en ons Läwen? Väle Menschen sajen, see wellen Endanis moaken en äa Läwen. Oba wan see de Woarheit hieren, dee wellen Entertainment sennen, dee wellen oppjebut sennen. Oba wan wie de Woarheit hieren, dan woascht du kjeen Aust mea aufhacken. Daut Boom woat mott utjeaust woaren. Dan bäkj wie auf, okay, dan es daut nich mea een feina Mensch. Ekj hab daut sea väl beläft, wan Menschen komen fa Help. Un ekj sie de basta Mensch, soo lang aus ekj dit to Mul räd. Wan de Froos aunfangen, de Woarheit to räden, dan kjan ekj dee nich mea. Gott sei Dank, lang nich aule Menschen sent soo stolt, oba sea väl. Een groot Prozent von ons sent soo stolt. Wan wie Menschen de Woarheit sajen, un ekj ieescht endren saul, dan opp eemol es ekj nich väl mea wieet bie mie. Dan mott ekj mie trajchträden, seenen, woo ekj maklich feel un woo ekj mie ruträden kaun. Jo, oba aus ekj doa soo un doa soo sach, waut dee Mensch doa deed, dan wudd ekj mie veluagen. Un to mie selfst maklich moaken. Daut es waut onse Society vondoag dreit. Daut es nich, waut de Bibel sajcht. Wie woaren kjikjen, waut Jesus, waut brukt hee wia to de Juden. Un hee sajcht, wan jie woaren bie miene Wieed bliewen, dan sent jie woarhauftich miene Jinja. Een 32. Varsch sajcht, dan woa jie weeten, waut Woarheit es, un de Woarheit woat junt frie moaken. Soo, de Woarheit, fa ons bloos de Woarheit to weeten, dan woa wie frie sennen. Ekj haud een Schitt, veleicht dree Wäakj trigj, een Maun. Hee säd, hee haud Demons. Ekj säd, kaun sennen, ekj kjan die nich. Un de Famielje sajcht, wua kjenn wie ons trafen? Ekj säd, Klock 4 bie Tim Hortons. Un Klock 4 sent wie bie Tim Hortons. Un daut wia amazing. Wie hauden een kjlien Stekj vetalt. Un fuaz, wan hee aunkaum, haud Demons. Un ekj räd bloos een kjlien bät, waut de Bibel sajcht. Un opp eemol sajcht hee, daut wia bloos, daut wia een Lichtswitch, jinkj daut aun. Dan fa bloos de Woarheit to hieren. Boom, wia dee wajch. Ekj jleew nich mea, daut Demons, daut wia bloos oppjepompt, wia, hia bloos de Woarheit un de Woarheit moakt dän frie un dee wia wajch. Un daut es, waut Gott sien Wuat deit. Gott sien Wuat moakt ons frie. Wan wie daut aunnämen. De De 33. Varsch sajcht: Dan säden see, de Juden säden to am: Wie staumen von Abraham häa un sent niemols aun wäm vesklowt jewast. Woo kaust du sajen, wie sellen frie jemoakt woaren? Soo, dan fangen de Juden aun, dan fangen dee sikj aun rajcht to räden. Daut hieet sikj met ons, nich soo? 34. Varsch sajcht, Jesus säd to an: Ekj saj junt de Woarheit. Wäa doa sindicht, es aun de Sind vesklowt. Hee sajcht, wan wie sindjen, dan sent wie aun de Sind vesklowt. Wie woaren opphieren met sindjen. Wie woaren ons reinjeloten von Gott, von Sind. Ekj kaun nich Gott deenen, uk de Sind deenen. Ekj sie een Sklow to de Sind, ooda ekj sie een Sklow to Gott. Wie kjennen nich opp beid Sieden henjen. Een Sklow blift nich eewich em Hus. Gott sajcht, een Sklow es hia nich fa emma. Wan wie een Sklow aunjenomen haben, un wie haben een Sklow, dee blift nich fa emma aun ons sennen. Daut es bloos een Sklow. Doawäajen sajcht hee, doawäajen, wan de Sän junt frie moakt, sie jie werkjlich frie. Soo, bloos Jesus, daut es de Sän, hee kaun ons frie moaken, dan sent wie werkjlich frie. Un hia han trigj, ekj kaun best hieren, woo tense daut doa woat. Jesus, aus doa de Juden sent, doa, un woo daut doa aum Dol jeit. Wäa es mol enne Stow bennen jewast, daut jeft doa meist krakjt Fat bennen, de Menschen woaren sikj doll. Un hee prooft bloos sea hia, un ekj kaun nich aun dit Mess mau komen, hee prooft bloos rut to komen, nich soo? Ekj jleew, daut es daut, waut Jesus siene Jinja hia met jedonen haft, wan Jesus met de Juden sikj uttuscht. Ekj jleew, dee wenscht uk, wan see doa leewa nich bennen wieren. Oba Jesus rät de Woarheit. Dan sajcht hee: Ekj weet, daut jie von Abraham häastaumen, oba jie vesieekjen mie doot to moaken. Soo, hee sajcht, jlikj de Woarheit. Ekj weet, daut jie sent von Abraham, oba jie proowen mie doot to moaken. Wiels miene Wieed bie junt nich Rum haben. Foaken haft Gott siene Wieed bie ons nich Rum. Wie woaren leewa wajchgonen von Gott aun de Städ. Ekj woa wellen sennen, eene Endanis to moaken en mien Läwen. Ekj räd von daut, waut ekj von mienen Voda jeseenen hab. Jie oba doonen, waut jie von junen Voda jeseenen haben. See säden to am: Abraham es ons Voda. Jesus säd to an: Wan jie Abraham siene Kjinja wieren, wudd jie uk Abraham siene Woakjen doonen. Oba nu vesieekj jie mie doot to moaken, een Maun, dee junt de Woarheit jesajcht haft, soo aus ekj dee von Gott jehieet hab. Daut haft Abraham nich jedonen. See hieren de Woarheit. Un wan jie woaren junt auntostonen un rut to gonen, de Woarheit to sajen, waut Gott sien Wuat werkjlich sajcht, daut woat nich lang dieren. Daut, ekj jleew, daut hab jie aul utjefungen, daut Menschen dreien sikj, es daut jäajen junt. Von beid Sieden. Oba bloos de Woarheit, waut junt frie moakt, un wua wie Menschen de Woarheit sajen. Wan wie aundre Menschen, wan bloos de Woarheit ons frie moakt, un ekj well mie, daut es een John hia nich de Woarheit to sajen, ekj weet, ekj jleich däm, un ekj saj, dee haft een Trubbel, un ekj well mie dän nich de Woarheit to sajen. Ekj proow hia noch een bät rom to hechlen, woo woat hee ever frie woaren? Es daut nich, waut wie wellen nich doonen? Wie sellen ons dan jlikj to de Uagen sajen: John, du woascht aundre moaken. Aus du dit doonen blifst, daut jeit bie auf met die. Daut es soo aus wie Menschen enne Uagen kjikjen, nich soo? Wäa es prow jenuach to daut doonen? Thank you. Doa sent Henj opp de Akj, thank you, Jesus. Daut sell wie doonen. De 41. Varsch sajcht: Jie doonen junen Voda siene Woakjen. Dan säden see to am, de Juden säden to Jesus: Wie sent nich Hurenkjinja. Wie haben eenen Voda, un daut es Gott. Soo, dee wort nich mol aun, met wäm see sikj streeden. Dee wieren soo iewalich, äwa sikj selfst rajcht to räden. Gott wia Jesus sien Voda. Un dan säden de Juden to Jesus: Ons Voda es Gott. Jesus säd to an: Wan Gott jun Voda wia, wudd jie mie goot sennen, wiels ekj sie von Gott jekomen. Ekj sie nu hia un ekj sie nich ut mie selfst jekomen. Hee schekjt mie. Gott, Jesus sajcht, jlikj to de Woarheit. Ekj jleew, wie sellen ons lieren uk, waut wie woaren, wan et Woarheit es. Ekj jleew, wan ekj mie nich wudd woagen, disen John de Woarheit to sajen, waut doo ekj dan? Dan saj ekj de Woarheit aul auf fa die. Un ekj jleew, jieda eena saul von ons selfst de Jeläajenheit haben. Ekj saul die de Jeläajenheit jäwen, de Woarheit auftosajen, nich soo? Un dan steit ekj de Woarheit trigjhoolen von die. So therefore, wua wie Menschen de Woarheit sajen. Nich Menschen domm sajen, ooda proowen Menschen rauf to ranen. Daut es nich, waut ekj proow to sajen. Wuarom vesto jie nich, waut ekj saj? Daut es, wiels jie miene Wieed nich vedroagen kjennen. Jesus sajcht, jie kjennen miene Wieed bloos nich vedroagen. Doawäajen vesto jie daut nich. Un väl von Menschen, aus de Woarheit sajcht, wie wellen daut nich vestonen. Ekj wudd soo wenschen, wan ekj daut leewa nich jesajcht haud. Krakjt von Smart, ekj wensch bloos grulich sea, wan ekj dit een Text Message never haud aufjeschekjt, dan wudd ekj dit Trubbel nich haben. Oba woo foaken sent wie met oppjenorcht wäajen somebody? Un nu woa wie dän bloos mol de Woarheit sajen, nich soo? Oba dit es een Text Message, waut ekj aufschekj, daut ekj saj dän Mensch goanich de Woarheit, ekj saj dän Mensch bloos miene Meenunk. Wan ekj Menschen miene Meenunk saj, daut es goanich emma de Woarheit jerät. Un soo foaken, wan du een Text Message aufschekjst un du sajchst dän Mensch diene Meenunk, daut jeft die Trubbel fa de näakjste 3, 4 Moonat en dien Läwen, ooda 4, 5 Joa. Oba wan wie de Woarheit sajen, daut sat Mensch frie. Nich Mensch miene Meenunk sajen. De 44. Varsch sajcht: Jie staumen von junen Voda, däm beesen Fient. Jesus schekjt de Dinja jlikj en de Uagen, sajcht hee: Jie staumen von junen Voda, daut es de beese Fient, sajcht hee. Jlikj kjikjt hee en de Uagen, sajcht hee daut. Kjenn jie junt väastalen, wan jie wieren de Juden jewast? Ekj jleew, dee wudd, Jesus wudd haben mien Rejie sennen. Ekj wudd sennen fuat jewast. Sajcht, jie staumen von junen Voda, däm beesen Fient, un muchten doonen, waut hee velangt. Hee haft von Aunfank aun, hee es von Aunfank aun een Merda jewast un blift nich bie de Woarheit. En am es kjeene Woarheit. Wan hee lieejen deit, dan rät hee siene Sproak. Soo, de beese Fient sajcht, dee deit selfst nuscht lieejen. Dee weet selfst nuscht lieejen, sajcht, daut es de Voda von de Läajes. Dan sajcht hee to dise Juden, un dit es jun Voda. Vesto wie daut? Wudd wie daut vedroagen, somebody ons soo jlikj tookjemt, de Woarheit sajcht, wie sajen emma, Jesus haft, wie sellen Menschen fein behaundlen, waut dee nich Angst woaren, dee nich woaren veloten. Kjenn jie eene strenje Bootschoft, waut Jesus hia brocht? Om wie daut kjrieen, dan wie aula wajchrannen. Oba de Woarheit wisten see aundasch. Wiels hee een Läajna es un de Voda äwa aule Läajes. Oba wiels, de 48. Varsch sajcht, oba wiels ekj de Woarheit räd, jleew jie mie nich. Woo foaken jleew wie Läajes von de beese Fient? Woo foaken haft de beese Fient to die jesajcht, daut du best een Klompen garbage? To wäm haft hee daut mol jesajcht? Un ekj haud daut fa daut mieeschte Enj von mien Läwen jejleeft. Met mie es daut nich, ekj sie bloos garbage. Mie denkjt daut noch aun de School en Mexiko, wia en 2012. Wie hilden School un wie hauden met Bibelbieekja aunjefongen aun de School to brucken, to utfellen kunnen, waut hia mea von Bibel lieren. Un de Prädja kjeem ons School besieekjen un dee haud ons dee aufjesajcht. Un wie bruckten dee aun, wie hauden aul 2 Joa, wie hauden nich School besocht, kunnen de School nich mea haben, because wie wieren onjehuarsom, wie lieeden de Kjinja von de Bibel. Un nu wieren de Lied em Darp sikj eenich, wie wudden de Bibelbieekja ut de School rutmoven. Un dan de Prädja fruach ons, nu wudden komen School besieekjen. Un okay, ekj sie een Schoolliera, ekj must fa de Kjinja, de Kjinja daut sajen, okay, dise Bibelbieekja mott jie aula met no Hus nämen, un wie kjennen de School nich mea brucken, wiels de Kjoakj erlaubt daut nich. Un de Kjinja huckten un dee roaden. Doa wia nich een Kjint, waut nich road. Dee brochten aule äare Bibelbieekja en mien Dasch. Oba doa wia nich een Kjint, waut nich road. Un ekj säd to Gott: "Weetst waut, Gott, ekj sie een Klompen garbage, wan du mien Jebäd nich wurscht hieren, daut wudd mie nuscht wundren." Oba dise Kjinja sent rein, dee haben reine Hoaten, dee hia onse Jebäda, wiels de Kjinja es halwen, wan nich wäajen mie. Kjinja sent, ekj wudd bie see fient sennen, waut ekj aules wia, un ekj neem daut aula aun, ekj säd, daut sie ekj werkjlich. Näakjsten Dach komen de Prädjasch en School, bat aun dän Boom, dan sent näajen Stekj doa. Dan kjleewen jieda Kjint sien Dasch derch, dee krupen unja mien Dasch nenn, dan kjleewen dee aules unja derch. De Prädja kunn meist nich mol sikj dolsaten, oba dee kunn soo väl noch. Dee kroop, mien Dasch wia bloos dit, dan doa unja haud ekj Shelves, dan doa unja kroop dee sikj rom, un dee haud jieda Blaut, waut doa unja wia. Soo, dee nu sent, es doa irjentwua, wua de Bibelvarsch oppjeschräwen sent. Un de Kjinja wieren, un haud met Schoolkjinja berät, dee wudden aula hinja de School stonen, dee hauden, Schoolkjinja hauden hinja de School Jebädsstund. Daut wia amazing. Ekj kjenn, dee hauden Prädja School Sachen, dee hauden doa noch Spannen jefungen, waut wie nich hauden sullt. Un fa de Trainer, de Elren säden, daut wia goot, oba see jleichten mie nich, see sullen dän Schoolliera aufsajen, ah, wudden see nich mea en de School komen. Soo, de Elren kjeemen trigj no de School un säden, weetst du waut, aule Bieekja trigj no de School, nu woa wie noch mea Bieekja aus dit brucken, nu woa wie aules brucken. Menschen forchten nu äwa. Oba woo foaken sajcht de beese Fient ons, wie sent mau een piece of garbage. Met dee es et nuscht. Daut Oole Tastament sajcht, wie sent nuscht mea ver Gott siene Uagen aus filthy rags. Ea wie bejieet mea jebuaren sent, sent wie soo doll. Woo sent wie daut noch emma? Es daut de Woarheit? Gott siene Stemm, dee rät emma to ons, oba dän beesen Fient siene rät uk. Un foaken hieet dän beesen Fient siene sikj soo scheen, daut hieet sikj meist no Gott siene, nich soo? Oba woo wie de Stemm kjanen lieren, woone Stemm es daut, waut ekj horch? Woone Stemm schmäat mie aun? Mie haud fa de näakjste poa Sinnen räden äwa waut es Woarheit. Un dit vondoag es bloos toom Aunfank. Waut well de, woo väl Rajcht jäw wie dän beesen Fient? Wie sajen foaken, woo väl haft de beese Fient mien Läwen nich aules oppjemest? Woa wie mol omdreien un woa wie sajen, woo väl hab ekj dän beesen Fient erlaubt opptomesten? De beese Fient haft von mien Läwen nuscht mea oppjemest, aus ekj däm hab erlaubt. Aus ekj däm hab Frieheit jejäft. Daut felt ons meist schwierich, daut tootostonen, waut wie haben. Aul waut miene Famielje aunjegonen es, doa hab ekj Schult aun. Wie hia de väaje Sindach een Teaching, wie wullen nich emma beleidicht sennen, wie mol Tiet, wie wudden opphieren un mol nokoaken, un toom Dumen suen, Dumen ut Mul rut un oppwaussen. Un daut muak mie sea Uagen op. Wie haben nich bloos hocken ons proowen Dumen Mul to hoolen, ons rajcht räden un sajen, jo, daut es mie soo un daut es mie soo. Wie haben kjikjt, waut es de Woarheit? Waut hab ekj loten dän beesen Fient oppmesten? Waut sie ekj schuldich, daut wie daut woaren vondoag trigjkjrieen, waut de beese Fient ons fuatjestolen haft? Wan ekj aunfunk supernatural to jleewen, ekj wort tichtich vom Heiljen Jeist un ekj sach daut eemol de beese Fient, wie, ieescht wia ekj doa, emma hia, daut es een kjlienet, gaunz naut jeräajent Mäakje, de beese Fient wia hia soon groota Hunt. Een German Shepherd, dee bald, un ekj flautad doa unja, wan ekj daut mol sach, daut Gott säd, wie kunnen daut omtuschen. Nu kunn de beese Fient doa hinja, nu kunn ekj hia, de German Shepherd, dän beesen Fient. Ekj haud dän beesen Fient hinjaraun jefloagen, ekj haud dän Trubbel jejäft, ekj haud mie met dän jejoacht, ekj haud dän aules Beeste jewenscht, un daut deed ekj noch emma. Oba dan funk de beese, ekj sach daut, daut es nich soo väl, sea lang trigj, wan ekj daut mol sach, de beese Fient jinkj daut scheen, wan ekj däm hinjaraun wia. Dan haud hee weens Jemeenschoft met mie. Un daut sent de näakjste beid Teachings, waut ekj well ha näakjsten Sindach un de Sindach no daut. Woo wie de Jemeenschoft met de beese Fient aufschnieden. Weens dän jinkj daut sea scheen, wan ekj dän Dach äwa hinjaraun wia. Soo lang aus ekj däm hinjaraun wia, däm utbreld, haud ekj weens kjeene Tiet, toom mienen Fokus haben aun de Bibel. Okay. Dankscheen fa daut Horchen, ekj woa John daut äwajäwen.